Shalom shalom ndabahaye ikaze muri iki kiganiro bamaso ntihagire ugutwara igitsibo cawe. Jewe ngiye kuganira namwe itwa Abeli Mbonimpa. Ndashima Imana cane yuko Imana yongeye kuntera umwete kugira ngo nongere kukuzanira iri jambo ry'ubutumwa bwiza bw'impemburo. Bene data, muri kino gihe turakeneye kuronka ubutumwa bw'ikanguro, ubutumwa bukangurira abantu kwihana, ubutumwa bukangurira abantu gushaka uhoraho. Murazi neza yuko aho ikanguro rije haba kwihana, aho kwihana kuje haba ikanguro, kandi ikanguro niryerekana yuko habaye umuvyuro. Umuvyuro nawo mw'isi yose yuje uzanana no kwihana. Twibuke yuko igihe ikanguro ryaza bwa mbere na mbere, Yohana yaje yigisha abatiza abwira abantu kwihana ivyaha. Rero natwe birakwiye yuko ubutumwa bwo kwihana bwongera kuvugwa, ubutumwa bwo kubatizwa bwongera kwigishwa. Biragaragara neza yuko nongera gutanga ibisubizo bihagije, ibisubizo kuri wewe mwene data, kugira ngo uhabwe ipaki y'ubutumwa bwiza nawe witwaza, kugira ngo nawe ube igikoresho c'Imana, utangure kuba umukozi w'Imana, utangure kubwira abandi bazana kuri Yesu. Ndagira nkubwire yuko kwihana atari dini, kandi yuko kubatizwa atari dini. Uwihana arashobora kwihana aho ari hose, arashobora gukizwa aho ari hose. Ubwo rero no kubatizwa ntabwo ari dini. Yesu Kristo yarabatijwe. Kubatizwa ntabwo ari dini, ahubwo ni itegeko ry'Imana. Imana yacu ihabwa icubahiro. Imana yacu iragomba yuko abantu bose babatizwa, bakabatirizwa kuba aba Yesu Kristo, nk'uko Abisirayeli bose babatijwe bakababatirizwa kuba aba Mose, niko n'abakristo bose bategerezwa kubatirizwa aba Yesu Kristo. Twibuke yuko isi ya kera yose yabatijwe, yose irinjizwa mu mazi, yose irabatizwa kugira ngo isi yongere kozwa no kwezwa no gutunganywa. Turabona yuko rero bose bagiye muri ajya mazi, turabona yuko isi yose yagiye muri ajya mazi, hanyuma rero isi irabatizwa. Nuko rero nico gituma wewe nawe mwene data, aho uri hose utegerezwa kumva neza yuko nubwo umuntu yocika ikidadarare akumva yuko adashobora kwemera kwibirizwa, ngo yemere kwibirizwa, ariko ndagira nkubwire yuko udashobora gusumbya ububasha isi. Isi ya kera yararengewe n'amazi, isi ya kera yararengewe kugira ngo nihongere kubonekana iyindi si nsha. Arico gituma mwene data, kugira ngo wemere kuvuka ubwa kabiri, bishakirwa yuko wemera kwibirizwa, wemera gukizwa neza, wemera kwihana, ukakira Yesu. Rero no munsi nkuzaniye ingingo zishika zitatu zerekana ingene umukristo agomba guca muri etape kugira ngo akizwe neza. Ubugingo bw'umukristo buri mu ntambwe zitatu canke mu etape atatu utegerezwa gucamwo. Mwene data, ni wowe umuntu ashaka gukizwa, umubwire yuko ikintu ca mbere ategerezwa gukora ari kwihana. Yamara kwihana, hanyuma rero akabatizwa. Ico ni ikimenyetso cerekana yuko yakiriye Yesu, ni ikimenyetso cerekana yuko yemeye kozwa, kuhagirwa, kwibirizwa, akumva yuko yongeye kwisuka muri Yorodani, hanyuma koga guhera mu rutwariro kugeza mu bworo bw'ikirenge, akumva yuko yuhagiye, kuko Yesu Kristo niho yinjira mu bugingo bwawe ari uko wamaze kwihana ukakira Yesu Kristo. Hanyuma rero umaze kumwakira, umaze kubatizwa, hanyuma rero uca utangura kwizera. Umaze kubatizwa uca utangura kwezwa. Wamara kwezwa ugaca rero winjira mu kindi gice gikomeye cane kigira gatatu, arico co kuzuzwa mpwemu yera. Misi yose ahantu hose hagenda haba ikanguro habanza kwihana, hanyuma umuntu akabatizwa, hanyuma umuntu amaze kwizera no kwezwa agaheza rero akabona guhabwa mpwemu yera. Turabibona neza, ayo majambo agenda bigaragaza neza. Reka tubanze turabe ico ijambo ry'Imana rivuga mu Bikorinto ba mbere igihimba ca 15, maze dusome duhereye ku murongo wa 46. Abikorinto ba mbere igihimba ca 15 duhereye ku murongo wa 46, haravuga ngo, ariko ic'impwemu sico kibanza, yamara ic'inyama nico kibanza, kigaherukirwa n'ic'impwemu. Ariko ic'impwemu sico kibanza, yamara ic'inyama nico kibanza, kigaherukirwa n'ic'impwemu. Bene data, iyo umuntu agiye kwihana abanza kozwa mu buryo bw'umubiri. Ayo n'amategeko ntarengwa. Ntabwo ushobora gutangura gushoka winjira mu vy'impwemu utabanje kozwa mu buryo bw'umubiri.
iryo ayo n'amategeko niko bimeze, bibanza kugenda gutyo nyene. Yesu Kristo kugira ngo akwoza kweze agutunganye, ubanza kumwemera ukamwakira, ukumva yuko umwizeye, wamara kumwizera hanyuma ukuhagirwa, wamara kuhagirwa ugaheza rero ugasukwa ko mpwemu yera. Na Yesu Kristo niko vyagenze, yabanje kubatizwa hanyuma mpwemu yera amuzako ubwa nyuma ijuru rimaze kuguruka. Dusome ayo majambo mu butumwa bwiza bwa Matayo igihimba ca 3 umurongo wa 13, Matayo 3 umurongo wa 13, maze dusome mu izina rya Yesu. Haravuga ngo kubatizwa kwa Yesu. Ico gihe Yesu ava i Galilaya aja kuri Yorodani, aja kuri Yohana azanywe no kubatizwa nawe. Ariko Yohana agomba kumwankira ati, ko ari jewe nkwiye kubatizwa nawe, none uje kuri jewe? Yesu aramwishura ati, bikunde, kuko ari byo bidukwiye ngo dushitse ukugororoka kose. Buno aramukundira. Yesu amaze kubatizwa aca ava mu mazi, maze ijuru riruguruka, abona mpwemu w'Imana amanuka asa n'inuma amugwako. Buno rero ijwi riva mu ijuru riti, uyu niwe mwana wanje nkunda akampimbara. Mwene data, turabona ama etape Yesu yabanje gucamwo, yabanje kubatizwa, mbere habanje kubaho amanegosiasiyo, kuko Yohana yabona yuko bitabereye yuko yubatiza umwana w'Imana. Ariko Yesu Kristo aramubwira ati, bikunde. Iki ni ikimenyetso cerekana ko Yesu yari ariko aratanga akarorero, yerekana ikimenyetso ukuntu umukristo agomba gukora ama etape. Etape ya mbere ni ukubanza kwihana no kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza wawe. Hanyuma rero umaze kwihana uragenda ukabatizwa ukuhagirwa. Kubatizwa ku mubiri ni ikimenyetso cerekana yuko wabikoze mu buryo bwo kwizera mu mutima, hanyuma ukabigaragaza imbere y'abantu. Ico ni igishinga ntahe. Yesu Kristo yavuze ngo utazonyaturira imbere y'abantu, nanje nzogira isoni zo kumwaturira imbere y'abamarayika b'Imana n'imbere ya Data. Nico gituma rero ubanza kwihana, hanyuma maze kwihana ukabatizwa. Wamara kubatizwa rero tubona yuko ngo ijuru ryaciye ryuguruka, maze mpwemu yera aca aramanuka. Mpwemu yera amaze kumanuka aca amugwako asa n'inuma. Mwene data, nubwo wo kwibaza ko ushobora kushoka uhabwa ubushobozi bwa mpwemu yera imbere yuko ubatizwa mu mazi menshi, hariko haragera igihe hakabaho kabaza. Twamaze kubona ijambo ry'Imana rivuga ngo ici mpwemu sico kibanza, ahubwo ici umubiri nico kibanza. Ivyo ni ivyanditswe vy'Imana, kandi uko nyene niko bitegerezwa kugenda. Umaze kwakira Yesu umwami n'umukiza wawe, uca ugenda kubatirizwa. Hanyuma umaze kubatizwa ugaca mu nzira nk'iyo Yesu yaciyemwo, hanyuma rero ugaheza ukabona kugenda ugana ku musaraba gutugwa ivyaha. Nico gituma gusengera kugira ngo nawe ugere mu kirenge mu ca Yesu. Rero kubera yuko tutegerezwa kumvira ijambo ry'Imana, ndagira ngo mbwire umukozi w'Imana wese ahari hose yongere kumenya yuko arico utegereza kubwira umuntu wese aje akugana yipfuza kwihana. Mwene data, witegure kubatiza abantu, babatize muri Yorodani. Ndagira ngo mbwire abakristo bose, mwikangurire kubatiza, mwikangurire. Iri ni kanguro. Mpwemu yera araje, mpwemu yera ari kumwe n'ubwoko bwayo, aragomba yuko abantu babatizwa ku bwinshi. Nimwakira abantu bagiye kubatizwa, maze mubatize muri Yorodani. Nimwitegure, nimwikazanure. Kandi ndagira ngo turabe aya majambo, ababatizwa ni bande, ababatiza mbega ni bande. Twibuke yuko yankone yabatijwe na Filipo. Uyu Filipo nawe turazi ko yari umuntu asanzwe, yari umudiakoni, ariko yarabatije. Mwene data, umaze kuba umuvuga butumwa, umaze kwemerera Imana, urashobora umuntu wese kumubatiza mu izina rya Yesu. Umaze kumubaza aya majambo ati, mbega wizeye Yesu Kristo ko ari umwana w'Imana? Amaze kubwira ati, ego ndizeye. None ico kubuza kumubatiza ni iki? Bene data, abantu benshi barazimiye imigisha y'Imana. Ibi bintu byatumye ubutumwa bwiza babuzibira. Ubutumwa bwiza bwarazibiwe. Nimuziburure, mucika amasoko y'amazi y'ubugingo. Mwene data, we wumva utarabatizwa mu mazi menshi, ukaba wumva ufise umutwaro wo kwisuka muri Yorodani, genda ubatizwe, ntutinye. Hanyuma ugende ugera ikirenge mu ca Yesu. Kandi nimba wumva hari bikuruhije, wumva ushaka kwihana, hamagara ku nimero tugufashe, maze tukurondera abakozi b'Imana bakubatize muri Yorodani mu izina rya Yesu. Ntutinye,
maze urondera abakozi b'Imana aho uri hose, igihugu cyose urimo. Ndagusabye kugira ngo uhamagare telefone maze tugufashe tukurondera abakozi b'Imana, kuko dufise abakozi b'Imana aho ariho hose, kandi aho nyene uri hariho abakozi b'Imana bashobora kubatiza. Shirako ubatizwe, hanyuma rero utangure kwezwa. Ndeka turabe aya majambo yagaragaye neza mu gitabo c'Ivyakozwe n'Intumwa igihimba ca 19. Turabe hariho abantu benshi batinya, avuga ati jewe sinosubira kubatizwa ubugira kabiri. Reka turabe icakoretse. Hari abantu benshi bibaza ati uwo bariko arigisha iryo iyo bariko aragumuka. Mwene data, nimba wowe bugumutse, mbega Pawulo nawe yaragumutse? Ivyakozwe n'Intumwa 19 ku murongo wa 3 arababaza ati none mwabatijwe umubatizo ki? Bati umubatizo wa Yohana. Aba bantu bari barabatijwe. Mwene data, urashobora kugira ubwoba bati kuri ubu noba ngumutse, noba nciye ukubiri, noba ngiye kutariko. Pawulo yabarababajije ati none mwari mwarabatijwe? Baramubwira bati egome twari twarabatijwe. Arababaza ati none mwabatijwe umubatizo ki? Nabo bati umubatizo wa Yohana. Maze Pawulo rero arababwira ati Yohana yabatije umubatizo wo kwihana, abarira abantu ko bakwiye kwizera uzoza hanyuma ni Yesu. Mwene data, raba rero igituma rero umubatizo ari ikintu gikomeye cyane. Maze rero bavyumvise babatizwa mu izina ry'umwami Yesu. Basubiye kubatizwa mu mazi bugira kabiri. Basubiye kubatizwa. Ikintu cyo kwihana ni ikintu gikomeye, kandi ikintu cyo kumvira Yesu ni ikintu gikomeye. Kubera iki babikoze? Kwari kugira ngo bace muri etape nk'iya Yesu, kubera bashaka kuba abakozi b'Imana, bashaka kuba abavuga butumwa, bashaka gukizwa neza, bashaka guhabwa mpwemu yera. Kugira ngo habwe mpwemu yera atari uw'amakanaki. Ngaho rero ugomba nawe guca muri izo etape. Si kugira ngo uzoshoka usimbira kubiri imbere. Ntabwo ushobora gusimba kubiri imbere utarashikira ku vya mbere. Banza uhere ku ca mbere, umaze kugiherako hanyuma ucibandanya ucuja no ku ca kabiri. Pawulo amaze kubarambika ku biganza, mpwemu yera abaza ko bavuga izindi ndimi, bavugishwa n'Imana. Bene data, mpwemu yera yaciye aza buri gihe cyose nk'uko twabibonye igihe Yesu yabatizwa, mpwemu yari agiye kuza ari ubwa kabiri. Nuko rero na hano kandi bamaze kwemera kubatizwa mu izina rya Yesu, mpwemu yera yaciye aza. Twabonye kandi Pawulo yongera kubivuga ati iki mpwemu sico kitangura, ariko iki umubiri nico gitangura. Mwene data, nk'uko umuntu wa mbere Adamu ari we yazanye ubugingo, rero umuntu wa kabiri wo hanyuma ari we Yesu Kristo, nawe yabaye impwemu itanga ubugingo kugira ngo abantu babone ubugingo. Imana ihabwe icubahiro. Rero intumbero ni yihe? No kugira ngo nkubwire intumbero iriho uyu munsi uzaniwe, uyu munsi nkuzaniye, no kugira ngo nkubwire, kugira ngo witegure, kuko hari kanguro. Iki ni igihe ciza. Ntiwirige uribaza, urabaza ibindi bibazo wiyumvira ngo ibi ni biki canke ibi na biriya. Umenye yuko ariyo ntumbero yazanye Yesu. Intumbero yamuzanye kwari kugira ngo habeho kwihana. Abantu bamaze kwihana hanyuma babatizwe, kandi ico baciza nuko abantu bo kwemera bakagera ikirenge mu ca Yesu. Abandi benshi barashaka kwibaza ngo reka rero ntaco bitwaye, ngo nubwo nto kwirirwa ndabatizwa muri Yorodani, ngo ntaho bonsuka ku mutwe, ngo canye naho nto kwirirwa ndabatizwa, ngo ntaco bitwaye. Mwene data, ndagira nkubwire yuko ni wadadika ukadadarara ukagamika izosi, ndagira nkubwire yuko isi yoyo izobatizwa. Isi yaramaze kubatizwa. Rero isi ubwa mbere yabatijwe n'amazi, amazi yo kuri Nowa. Ubu rero hiteguye ku isi izobatizwa n'umuriro. Turazi yuko abizera basutswe ko mpwemu yera ku munsi wa Pentekoti, ikimenyetso cerekana yuko igihe umuriro uzoza gutongora isi, ababatijwe mu muriro ntaco umuriro uzobagira. Ariko wewe wanse kubatizwa, ugahikanka ukagarariza, ugakengera Imana, kutashimye kubanza kubatizwa mu mazi, hari ikibazo kizoza kuri wewe. Mbega waremeye kubanza kubatizwa mu mazi hanyuma ugaca ubatizwa mu muriro, muri mpwemu yera no mu muriro, kugira ngo aho isi igiye gushongeshwa n'ikibengebenge gikaze, wewe uzirokoke. Ikindi nakubwira nuko isi yo kuri Nowa yarengewe n'umwuzure mu buryo bw'igihano ca mbere cabaye icamazi. Hanyuma mu gihe c'imperuka isi izokongera guhanishwa igihano cyo kurengerwa n'umuriro w'ikibengebenge gikaze. Nico gituma rero bigaragara neza yuko umukristo nawe ategerezwa kubatizwa
mu buryo bubiri. Ategerezwa guca mu mazi akabatizwa nk'ikimenyetso kigaragara yuko yuhagiwe, bigaragara yuko akuweko uburakari bw'Imana, akuweko umujinya w'Imana hano ku isi. Wa wundi umwe watikiza abo kuri Nowa arawukuweko. Hanyuma rero akazorondera rero uwundi mubatizo wo mu kubatizwa muri mpwemu yera, kugira ngo akugweko wa mujinya wo kuzokwicwa mu rupfu rwa kabiri, muri wa muriro uzoza gutongora isi, ca kibengebenge gikaze kimaze kuza gutongora isi. Uwabatijwe muri mpwemu yera no mu muriro, uwo ntazosha, ntazorengerwa n'ico kibengebenge gikaze, kuko azoba yahungiye muri Yesu. Rero no gusuzuma neza ukaraba yuko watanguye kubatizwa umubatizo w'amazi, hanyuma ugaca usuzuma neza yuko wamaze guhabwa mpwemu yera, nk'uko Yesu Kristo yavuze ati muzahabwa ubushobozi mpwemu yera niyabazako. Rero ndagira nkugira inama kugira ngo uce mu maetape yose, hanyuma umaze kuyacamwo, hanyuma uheze ubatizwa rero mu muriro, ubatizwa muri mpwemu yera, bya birimi vy'umuriro vyongere kuza, maze bimaze kuza uca utangura rero gukoreshwa, kuko Yesu Kristo aragomba ko benshi muri mwebwe bazana abandi kugakiza. Turabona inkone y'umunyetiyopiya yuko yabatijwe imaze kubwirwa ubutumwa bwiza. Birakenewe yuko haboneka abakozi b'Imana batangura gutwara ubutumwa bwiza, babutwara hirya no hino. Turabona yuko nk'uko ya nkone ivyakozwe n'intumwa igihimba 18 ku murongo wa 35, Filipo ateranura akanwa atangurira kuri ivyo vyanditswe, amubwira ubutumwa bwiza bwa Yesu. Bakigenda mu nzira bashika ahari amazi, iyo nkone iramubaza iti eha amazi, ikimbuza kubatizwa n'iki? Filipo arayishura ati namba wizeye mu mutima wawe wose birashoboka. Nayo iti nizeye Yesu Kristo ko ari umwana w'Imana. Ivuga ko bahagarika umukogote, baramanuka baja mu mazi bompi. Filipo niyo nkone arayibatiza. Imana ihabwe icubahiro. Mwene data, birakwiye yuko uba umuvuga butumwa nka Filipo. Birakwiye yuko utangura gusobanurira abantu ivyanditswe vyera. Filipo yasobanuriye iyo nkone. Iyo nkone yari umutunzi, iyo nkone yari umuntu akomeye, yari umuntu w'igihangange, yari icegera c'umwami wo muri Etiyopiya, kandi yari afise ubutunzi bukomeye. Yagendera mu mukogote, yagenda arasoma ahantu havuga ngo yajanywe nk'intama bajanye mu ibagiro, ariko ntiyasobanukirwa ivyo ari vyo, ntiyabwirwa neza, ntiyamenya ivyo ari vyo. Ariko muri ico gihe mpwemu w'Imana aca ahagurutsa Filipo, iramubwira ati genda hariya uhure n'uriya muntu utangure kumubwira. Imana yatumye umumarayika aza kugira Filipo. Turabe amajambo mu vyakozwe n'intumwa igihimba 18 umurongo wa 26. Maze umumarayika w'umwami Imana abarira Filipo ati va hasi uje ibumanuko, ushike ku nzira imanuka iva i Yerusalemu ikaja i Gaza, imwe yo mu bugaragwa. Ava hasi aragenda, haza umunyetiyopiya, inkone y'ububasha bwinshi, yakorera Kanedake umugabekazi w'abanyetiyopiya, niyo yazezwa itunga ryiwe ryose. Yari yaragiye i Yerusalemu gusenga. Bene data, umumarayika abwira Filipo. Filipo yari umuntu asanzwe, ni nk'uko umumarayika ariko arakubwira jambo ry'Imana, ariko rirasemerera rikubwira ngo wewe nawe nucike Filipo, utangure kugenda gutwara ubutumwa bwiza. Hariho inkone nyinshi zikeneye kubwirwa ubutumwa bwiza bwo kwihana. Hariho abantu benshi bakeneye kubatizwa nawe. Hariho abantu benshi bakeneye gusukwa kw'amazi nawe, bakeneye gusengerwa nawe. Hariho abantu benshi bakeneye kuzobwirwa ubutumwa nawe. Mwene data, ubu butumwa ntabwo ari ubw'abandi, ni ubw'iwawe. Ni wowe uriko urabwirwa, kugira ngo nawe witegure kubatiza, witegure kubwira abantu ubutumwa bwiza. Nimba benshi batinya kubatizwa muri Yorodani, ariko ndagira nkubwire yuko wewe witeguye urashobora kubikora ukabatiza mu izina rya Yesu Kristo. Umumarayika amaze kubwira Filipo arabanguka araja mu iyo nzira, aho hantu aca ahahurira n'iyo nkone, maze aca musobanura ivyanditswe. Nuko rero iyo nkone irizera, imaze kwizera aca arabatizwa. Ku murongo wa 39, bavuye mu mazi, mpwemu w'umwami Imana ajana Filipo, inkone ntiyasubira kumubona, kuko yashishikaye kugenda inezerewe. Eheraba, iyo nkone imaze kubatizwa, Filipo yaciye yuzuzwa mpwemu w'Imana. Hanyuma iyo nkone nayo ikigenda inezerewe, yanezerejwe na mpwemu w'Imana. No kuvuga bompi baciye babona ubushobozi bwa mpwemu yera.
iyo nkone yaciye inezerwa, yaciye yuzura umunezero wa mpwemu. Hanyuma Filipo nawe kubera ahejeje gukora igikorwa ciza, mpwemu yaraciye amugurukana, aca ahabwa amababa, aca aranyika, yaciye anyika. Reka turabe ukuntu vyaciye bigenda. Ariko Filipo abonekera muri Azoto, ahahita avuga ubutumwa bwiza mu bisagara byose kugeza aho yashikiye i Kaisariya. Bene data, Filipo yaciye aguruka, yagiye mu kirere, nta muntu n'umwe yigeze amubona, ntawuzi imodoka yafashe, nta miduga yari iriho, nta makinga bari bafise, ni ukuvuga yagenda n'amaguru. Ariko yaciye aguruka aranyika, impwemu yaramuterura, aca abonekera ahantu hamwe mu gisagara citwa Azoto, mu bundi burere, mu kandi karere. Aho nyene hashitse aca agenda aravuga ubutumwa bwiza, aca agenda aravuga mpaka kuri ndashika i Kaisariya. Bene data, ibi ni ibintu bikomeye cyane. Birashakirwa yuko tubwira abantu ubutumwa bwiza bwo kwihana, birashakirwa ko tubwira abantu ubutumwa bwiza bwo kwatura. Mwene data, birashakirwa yuko tubwiza ukuri abantu, tubabwire tuti nimba uri umukristo, emera kuba umukristo by'ukuri. Nimba uri wa Yesu, emera kuba wa Yesu. None uwo ugomba kubatizwa mu izina ryande, canke ugomba kubatizwa ufatiye ukarero kande? Nta wundi dufise w'akarorero atari Yesu. Yesu niwe karorero, Yesu niwe citegererezo. Emera ubatizwe, wibirizwe mu mazi, hanyuma rero uca ugera ikirenge mu ca Yesu. Ndagira nongere nkubwire nsubiramwo yuko kubatizwa atari dini, kandi yuko kubatizwa atari umugenzo w'idini runaka. Kubatizwa ni itegeko ry'Imana, ni itegeko ryanditswe muri Bibiliya. Kubatizwa ni Bibiliya ibitegeka, ntabwo ari dini ribitegeka. Kandi kwihana si dini, ahubwo ni ukwitegura kugira ngo wiyeze, hanyuma uzoje mu ijuru. Nuko ikindi tubona nuko kandi ubugingo bw'umukristo bugereranywa n'urusengero. Urusengero rw'i Yerusalemu rwari ruri mu bice bishika bitatu. Aho hantu hagaragaza uburyo umukristo agomba kumera. Igice ca mbere caba ari igice kigaragaza aho abantu bose bashikira, bakiva mu misozi, bakiva mu bindi bihugu, abanyamahanga n'abayuda bose bari bafise ikibuga kinini hanze aho bose bateranira, mugabo hose hari mu kibanza c'urusengero. Ico ni igice kigaragaza umuntu akiri mu idini, umuntu atarakizwa, canke umuntu w'umupagani, umuntu atarakira Yesu. Muri ico gice ca mbere ni ahantu herekana umuntu amaze kwemera kwihana, amaze kwemera kuza, yavuye hariya kugira ngo maze yihane. Iyo umaze kuza uba watanguye kwihana. Ico gihe rero aho hantu ni ahantu abantu bategurirwa kugira ngo bitegure, maze batangure kubwirwa amategeko y'ingene ibikorwa vy'Imana bigenda. Aho hagereranywa n'igihe umuntu aba amaze kwiyumva ko ari umunyavyaha, akihana kugira ngo yakire umwami Yesu. Mu gice gira kabiri rero n'ahantu hitwa ahera. Aho hantu ahera haba ari mu ngoro, haba ari mu rusengero. Aho hantu hajayo abejejwe, aho hantu nta munyamahanga yagerayo. Aho hantu hashikanwa yo gusa n'abejejwe bariko barezwa, abemeye gutanga ibimazi, abemerewe gushika mu rusengero. Abantu bamaze kwemerwa n'Imana nibo baca binjira aho hantu ahera. Nuko rero umaze gushika aho hantu, ni ahantu uba umaze gutangura kumva yuko wamaze gupfa ku caha kugira ngo uzukire ubugingo budashira. N'ahantu h'umuntu yamaze gushika muri etape y'ukuronka ubugingo muri Kristo, yamaze kuba icarimwe gisha, yamaze kuvuka ubwa kabiri, yamaze kuba umwana w'Imana yejejwe. Bigaragara neza yuko yahisemo inzira yo kuja mu ijuru. Hanyuma rero hari hahandi hantu hitwa ahera cane. Aho hantu ahera cane ni ahantu haja umuherezi imwe gusa, yahaja rimwe mu mwaka. Nawe nyene yagenda abanje kwitangira ibimazi, kandi yagenda bamuziritse ikiziriko ku maguru kugira ngo aramutse agiyeyo ntahave agwayo, kuko ata wundi muntu yoshobora kuja kumukurayo. Bamwambika ikiziriko kugira ngo bace bakwega, kuko ugiye utejejwe warapfa. Mwene data, aho hantu rero kugira ngo winjirayo uko wejejwe. Mwene data, aho hantu hinjirayo umuherezi, nawe uri umuherezi. Twibuke yuko turi abaherezi b'Imana. Tugomba rero guca muri izo ngazi zose imbere yuko tuja aho hantu ahera, imbere yuko dusukwa ko ayo mavuta, imbere yuko twinjizwa ajya hantu. Muze duce muri izo ngazi zose, hanyuma rero maze nitwashikariya ahera cane kubonana n'Imana, kuganira n'Imana, maze duheze twongere guhabwa ivyasezeranywe, maze tuyage n'Imana. Umaze kwinjizwa aho hantu,
cutangura kumva ijwi ry'Imana, mpwemu yera cutangura kukuzako, ugaca utangura kuyoboka, ugaca utangura kwezwa, ugaca utangura kuvugishwa, ugaca utangura guhabwa amabanga y'ijuru. Nico gituma rero izo ngazi ari ngombwa kugira ngo uzinjiremo kandi uzicemwo. Mwene data, hari benshi bibaza bati none mbega jewe nohashika gute, vyogenda gute? Uwari we wese aremerewe, urugi ruruguruye. Twibukiye yuko Yesu Kristo amaze gucikana hamwe ku musaraba, ca gihuzu cahera caciye gitanamukamwo kubiri, bisobanurwa ngo uwari we wese arafise uburenganzira bwo kwinjirayo, uwari we wese arafise uburenganzira bwo kuja kwibonanira n'Imana. Rero nico gituma mwene data ugomba kubanza guca kuri izo ngazi ukazicako, umaze kwihana, umaze kubatizwa, wamara kwezwa, hanyuma ukabona gushikanwa ahera cane. Rero ndakuraritse kugira ngo wemere kurobanuzwa amavuta, ayo mavuta wemere kuyarobanuzwa. Yesu Kristo turibuka ko nawe yarobanujwe amavuta, kandi mu kurobanuzwa umugore niwe yamusutse ku ikibono ry'amavuta atamirana ku mutwe. Mwene data, abaherezi bo barobanurwa mu buryo bwanditswe mu byanditswe, bisobanurwa ngo hari abantu benshi bibaza ati mbega ko ntarobanuwe n'abantu bakomeye, ati mbega noshobora gukorera Imana, ati byogenda gute? Ariko Yesu yaravyerekanye, yarobanuwe n'umukenyezi, wa mukenyezi yamusutse ku ikibano ry'amavuta atamirana. Mwene data, nawe rero itegure maze wakire ubushobozi bwa mpwemu yera, wakire inkomezi za mpwemu yera, wakire ububasha bwa mpwemu yera, maze usengerwe, maze wemere kwakira mpwemu yera. Niwamara gusengerwa, hanyuma nawe wakire uca utangura gusengera abandi ubasengere, kandi urashobora no kubatiza, maze rero ukakira abantu ukabahamagara, ukabazana kuri Yesu. Ijambo ry'Imana riravuga ngo mugende mu bihugu byose, mubwira abarimwe bose ubutumwa bwiza, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'irya mpwemu yera. Kandi Umwami Yesu yongera aravuga ati muzohabwa ubushobozi, mpwemu yera niyabazako, ati muzoba ivyabona vyo kunshingira intahe i Yerusalemu ni Yudaya ni Samariya no gushitsa ku mpera y'isi. Ndagira ngo nawe rero wongere kwakira ubushobozi bwa mpwemu yera, wongere kwakira inkomezi za mpwemu yera. Ndararitse abantu benshi bose bipfuza kubatizwa mu mazi menshi, bongere kumva yuko ari igikorwa ngirakamaro, ari igikorwa nkenerwa ku mukristo wese. Hanyuma rero maze bongere kumva yuko bongera kwakira mpwemu yera, bongera kuja mu mazi menshi, bongere kubatizwa. Haleluya! Imana yacu nihabwe icubahiro. Mubwire abantu ubutumwa bwiza bwo kwihana, mubwire abantu ubutumwa bwiza bwo kubatizwa, kandi ntimubabwire iyindi mibatizo, kuko iyo yindi mibatizo inyuranye n'umubatizo wa Yesu. Nimba hari uwundi Yesu muzaba muriko murigisha, muzobibazwa. Tugomba kuvuga Yesu umwe yabatijwe na Yohana. Tugomba kubwira ubutumwa bwiza abantu bwanditswe muri Bibiliya, atari bamwe babatizwa ku musenyi ngo basuka nk'umusenyi mu mutwe, abandi ngo bakabarambika ku impuzu gusa, abandi bakabavugira ko amajambo gusa. Oya, ni ukubatizwa mu mazi. Intumwa zabatije mu mazi, abantu bose babatijwe mu mazi. Iryo dini ritabatiza mu mazi ntabwo ari dini ryizera Yesu. Nimba bizera Yesu bazorinda kuja kwitanguriro, basubire mu kundi gusha, bongere kubatizwa mu mazi, maze hanyuma baheze abatizwe mu izina rya Yesu. Nuko rero muze dusenga Imana, muze twikangure, muze tubwire abantu ubutumwa bwiza bw'ubwami. N'ayahandi hoho bigiye guhinduka, kuko iyi Bibiliya bagiye kuyihindura, bazokuramwo imirongo yose ivuga ibyo kubatiza. Ijya mirongo yose nababwiye, ijya mirongo yose ivuga ibyo kubatiza, byose bazobihindura babikuremwo, batangure kuzana Bibiliya zihakana umubatizo, zibuza abantu kuja kubatizwa. Muri ico gihe rero iyo Bibiliya niyamara guhinduka, nta muntu azoba cihana, nta muntu azoba gipfukama. Murabona n'ubu insengero zino munsi nta gupfukama, nta kwihana, henshi bahahinduye isenga ry'abambuzi. Bene data, ibi nibigaragaza neza yuko tugomba kwikangura, kuko tugeze mu bihe by'imperuka. Mwene data, ndakuraritse, ndaguteye umwete, ushishikare, ukomeze, uramirize, nturambigwe. Yesu Kristo ari hafi, kandi azokugororera, uzohabwa igitsibo cy'ubugingo. Haleluya! Ndagushima Yesu, urakoze Mwami w'abami, Data ugororoka, uwera Mana yo mwijuru, mu izina rya Yesu Kristo. Ndagushimiye kuri ubutumwa bw'ikanguro, ubutumwa bukangurira abantu kwihana, ubutumwa bukangurira abantu kwezwa. Ndasabye Mwami abantu bagende bisuke muri Yorodani, ndasabye Mwami abantu bagende biyuhagire,
muri Silowamu. Yesu Kristo ongera gutuma abantu bagenda gukizwa, ongera gutuma abantu bagenda kwihana, ongera gutuma abantu bongera mwami Yesu Kristo gukuraho uburimbi n'intambamyi zose, maze bagukorere bashiritse umwete mu izina rya Yesu. Ndagushimiye mwami, gendera Yesu abakristo hirya no hino benshi byananiranye kubasobanukirwa, wongere kubasobanurira, wongere kubatahuza, maze ubereke ubwami bw'Imana yuko bwegereje. Hanyuma Yesu bahere kubahindukire, maze bagaruke, maze bagukorere bashiritse umwete. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ndagushimiye kubw'amaraso yawe abejeje, abogeje, abatunganije. Ndagushimiye abantu babariwe ibyaha byabo, ndagushimiye abantu bejejwe mwami, ndagushimiye abantu batunganijwe. Yesu urakoze, izina ryawe niryubahwe. Ndavyambaje nshima nkenguruka mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Umuntu wese yipfuza kuvuka ubwa kabiri kugira ngo abatizwe muri Yorodani ashobora kuduhamagara kuri izi nimero 8195888 abifuza bose kwihana, abifuza gusengerwa, abifuza gutura imitwaro, abifuza kubatizwa muri Yorodani, mwese murahawe kaze kugira ngo muture imitwaro yanyu, maze Yesu abagirire neza, ibyaha byanyu bihanagurwe, kugira ngo ibihe byo guhembuka bibone ingene biza bivuye mu nyonga z'umwami Imana. Imana ihabwe icubahiro. Kaze rero mwene data, wewe wumva ufise imitwaro ikuremereye, ntutinye, ntutebe, nturindire ejo ntuzi ibyaho, ariko ndagira ngo uyu munsi uce urubanza, hanyuma wakire umwami Yesu, maze wongere kuvuka ubwa kabiri. Shalom shalom.